Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna Belle. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Belle. Luna Belle o ipaakanyetsa letsatsi le le monate kwa sekolong. Sekolo sa gagwe se rulagantse mogwanto wa diaparo tse di kgabileng. Luna Belle o batla go nna ngaka fa a gola, mme o tlile go ya kwa sekolong a apere jaaka ngaka. Ga a kgone go itshoka e le ruri. O batla gore letsatsi le tlhabe gore a apare jase ya gagwe ya bongaka. Oh, dumela ngaka Luna Belle. Ke ikutlwa ke le botoka thata fa o setse o fitlhile jaana. Ka moso ke ya kwa sekolong ke apere jaaka ngaka. Goreng Luna Belle ngwanake? Go na le mogwanto wa diaparo tse di kgabileng. Oh, ke a bona. O ka re go tlile go nna monate thata. Re tla be re apere diaparo tse di farologaneng. A nkwe o a itse ka ga mogwanto wa diaparo tse di kgabileng? Ga ke akanye jalo, gore o botsa re O apere jaaka moagi yo o tshegisang. Ruri, re ke go bona gore goreng a apere jalo. Go siame ngwanake. O bue o tle go mpolelela gore o aparetse eng jalo. Gongwe le nna nka apara diaparo tse di kgabileng. Go siame re ke tla go bona kgantele. Kgantele Luna Belle. Nkwe o apere obarolo, kuane e thata le dibutsi. Se se tshegisang ke gore ga a di apara sentle. Obarolo e lebile kwa morago, gape o apere dibutsi kwa maotong a fosagetseng. Dumela nkwe, o tsogile jang? Dumela Luna Belle. Ke tsogile sentle ke a leboga. A nka go botsa sengwe? Botsa fela Luna Belle. Goreng o apere jaana? Go a tshegisa. O raya jang fa o re go a tshegisa? Ga o apara obarolo sentle, e lebile kwa morago. Ruri, e lebile kwa morago? Ee. Ke ne ke ipotsa gore goreng ke sa bone dikonopo. A o ka nthusa Luna Belle? Go siame nkwe, ke tla go thusa. E re ke lebelele kwa. Nyankwe, a o siame? Ke siame. Go sengwe se se sa siamang mo teng ga dibutsi tse. Eng seo? Di a nkgopa. Ke a di rula, ke be ke di rwala gape. Ke wela mo fatshe ga ke itse gore bothata ba tsone ke eng. Nna ke a itse. Mpolelele tlhe. O rwetse butsi ya fa mojeng mo lotong la molema, mme ya molema yona e ka fa mojeng. Nnyatlhe, ga ke akanye gore ke kgone go ikapesa sentle. O seke wa swaba tlhankwe. Go ithuta go apara diaparo tse di farologaneng go saya nako. Go ntse re lobaka lo loleele gore ke ithuta go apara mosese wa me. Seo se dira gore ke ikutlwe botoka. Jaanong, ke kopa o nthuse gore ke apare sentle. Go siame. Sa ntlha, o tshwanetse go apola obarolo, dibutsi le kuane. Jaanong, apara ge. A o siame?
ke siame. Sa ntlha netefatsa gore overall ya gago e lebile kwa pele. Tsenya leoto la ntlha mme o latela ka la bobedi. Gogela overall kwa godimo mme o tsenya matsogo. Ke moge jaanong kopela dikonopo tsa gago. Ke dirile bontle Luna Belle. Jaanong re tla mo dibutsing. O bona jaana gore butsi e feng e tsena mo leotong le le feng. Ke batla go bona se. Butsi e tshwanetse go tsamaisana le popego ya leoto la gago. Mo butsing e leng telele mo pele ke mo go tsena monwana o mogolo wa leoto. Le ka jaanong Ija butsi e utlwala e le botoka thata. Ke a leboga Luna Belle. ke itumelela go thusa nkwe. Sa bofelo ke kuana e. Seo se fosagetse Luna Belle. Amme ke rola dikuane tsa me jaana. Kepese e tshwanetse e lebe kwa pele gore e go fe moriti. Ke ne ke itha gore e kgabisitse fela. Nnyaya Luna Belle, ke itse go le gontsi ka dikwane le letsatsi jaaka motlhokomedi wa diphologolo. Jaanong ke siametse go lata didiriswa tsa me tsa kwa Ted. Didiriswa tsa enkwe. Ted o nkopile gore ke age lebota mo pele ga sediba sa go eletsa. Seo se tlhola e le tiro e tona. Re tshwanetse go tsamaya jaanong. Ke nnete a re ye. Gotlhe mo woodlands re tsamaya. Bonang ke nkwe. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo woodlands re tsamaya. Bonang ke Gerald. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo woodlands re tsamaya. Bonang ke Lily. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo woodlands re tsamaya. Ditsala re opele mmogo. 1 2 3 4. Re tsamaya, re tsamaya. Gotlhe mo woodlands re tsamaya. Tle ya bo e le kae ga go sepe se se golang kwa ntle ga yona. Akanya Ted, akanya. Hello? You ring my bell, I'll be your bell. Come in, be merry, welcome. Earth, friends and chums, fairies, owls, frogs and gnomes, my buddies, my mates, my pals. Ted o tlhalosa gore ga a gopole gore o dirile eng ka moteme wa go nosetsa. O ne a tshwanetse go naya nkwe fa a ya go aga lobota mo pele ga sediba. Goreng o tlhoka moteme wa go nosetsa go aga lobota, Ted? Ted, ga ke tlhoke metsi a go nosetsa lebota. Jaanong a tla gola jang le sa a nosetse? Ga ke tlhaloganye jaanong. Le nna tlhalosa gore go nosetsa lebota go le godisa jang. Ted o tlhalosetsa Luna Belle le nkwe gore fa peo e jetswe e tshwanetswe go nosetswa gore e gole. Fa o sa e nosetse peo ga e kitla e gola. Peo! Peo! Nkwe o tlile go kgabisa lebota fa pele ga sediba ka malomo. Jaanong ga ke age lebota. Nnyaya nkwe, a ke ka mo o apereng jaana. Ke kopa o ntshwarele fa ke sa go tlhalosetsa sentletlhe. Dumela, Gerald. Gerald, o dira eng ka moteme wa me wa go nosetsa? Gape o apere jaaka motima molelo. O tswa go tlatsa metsi mo motemeng. Diaparo tsa batima molemo tsona. Ka ntlha ya gore batima molelo ba dira ka metsi.
Oh, Gerald. O ka re re na le moletlo wa go apara diaparo tse di farologaneng. A re ka itirela moletlo? O go siame. E re ke bake dikuku. Ke a bo ke di beile kae, dipane kana. Di kgwa kae? Oh, Dad. Luna Belle, o kgonne go bona gore goreng kwe a apere jaaka moagi yo o tshegisang? Re o na ithaya a re o tlile go aga lebotolo ga Dad. Ke a bona. Jaanong goreng a ne a apere diaparo tsa gagwe jaana? O ntse a ithuta go ikapesa. Ke kgonne go mo thusa. Ruri. Ebile Ted o na se batle leboto gotlhelele. O na batla leboto lo malomo mo pele ga sediba. Go tlile go nna bontle. Ke tla mo thusa go nosetsa gore malomo a gole sentle. Rotlhe re ka itumelela seo ngwanake. Ke tshwanetse go tsamaya. Ke tla go bona mo nakong e tlang re om. Ke tla go bona mo nakong e sa fediseng pelo, Luna Belle ngwanake. Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna Belle. Where I am from, no one can tell.